Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Smith and Dorlas cu su thee y koffienan tremendo, saludabel. Dal un bon koffie di Smith and Dorlas y lanta mainta cu optimismo. Despierto, nan ta bisa tambe na spañó. Y tambe Subway, unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Awe nos tin entrevista di dia cu Dòkter Wilmer Salazar di DVG. Señor Salazar, bon dia, bon bini. Bon dia, masha danki pa bo invitacion. For di aña pasá ku nos no tabata wak, no? Correcto, sí. Ta tin problema. Ora bo ta problema tin. Sí. Pero tin solucion tambe. Sigur ku sí. Pesei, pesei bo ta, dokter. Ah, by the way, bon aña. Danki. Bon aña 2024 pa boso, pa bo. Nos ta kuminsá. Wel, E noticia ta conoci, Hospital di Aruba a yena, pero tambe a yena cu otro cos. Pasobra ayer mi a haya sa cu Hospital di Aruba a yena no solamente cu mas hende cu tin, a bisa, malestar respiratorio, tin hopi hende di accidente, cantidad tambe cu a yena hospital. Dus y hopi cu buracheria y despues a box y consecuencianan. Pero na Corsou, hospitalisacion pa motibo di covid a subi, influenza tambe a subi. Na Merka, hospitalisashon a subi ku 20,4%. Na Merka nan ta registrá e mortonan a oumentá pa motibu di e covid nobo. Ban yam'é awor aki e nòmber ei, te ora ku bo mes duna e nòmber e ta el a oumentá ku 12,5%. Colombia ta informá ku hospitalisashon tambe a oumentá, pero no solamente pa covid, nan tin mas vírus ku ta manifestando, entre otro e enterovirus, rinovirus, Adenovirus, influenza. Y na Colombia nan ta preocupa cu hopi turismo. Colombia ta creciendo, turismo europeo y tambe di Merca. Aki na Aruba awo nos a yega hospitalisacion, nan a pospone operacion. Tin hopi hende cu ta wordo atendi pa e fenomeno awo cu COVID a lanta cabes. Con abo ta, kico ta e noticianan cu bo ta maneha y con bo ta observando tur e desaroyo aki? No, corda un cos, no? Cu no mester tene na cuenta tur e desaroyo di e virus respiratorio no actualmente y e cambio climatologico y edad di hendenan cu ta subi. Nos tin factornan cu ta influencia, cu ta favorece e malesa, e gravedad di e malesanan. E parti di e covid pa nos no ta un problema grave di salud siempre y cuando e persona ta bon di salud, su salud ta bon. E problema ta representa ora un persona tin cierta condicionnan cu lo por tin complicacionnan. En general, mayoria di hende cu ta wordo hospitalisa o cu tin un mortalidad ta pa motibo cu tin cierta condicionnan di su curpa cu lo bay desfavorece o lo por favorece e desaroyo di malesanan y complicacion. Mi lo bay pone un ehempel. Un persona di 65 aña, 70 aña, cu tin problemanan di su pulmon, por ehemplo tin un bronquitis, un enfisema pasobra e persona tabata huma for di su hubentud y cu su pulmonnan a wordo destrui casi totalmente, pues si ta bin un covid cualkier otro virus respiratorionan cu ta afecta pulmon, pues e consecuencia mas probable ta cu e lo por haya un neumonie, e lo por haya un septicemia cu ta un infeccion den curpa en general y e lo por muri, no solamente pa infeccion viral, sino también pa e otro infeccion cu por ta Y e complicacionnan cu ta haya. Correctamente, y e complicacionnan. Y corda, nos poblacion tin un edad, o sea, rond mundo masha harto mes. Anto, cual ta e probabilidad cu cualkier malesanan cu tin o cu ta afecta mas hendenan cu tin problema de salud, lo por haya mas alto nivel di hospitalisacion o mortalidad. Den nos comunidad nos sa cu mayoria di hendenan ta di edad alto, mayoria di hendenan no ta haya vacuna, mayoria di hendenan no ta percura pa su salud manera debe ser y e complicacionnan ta ey. Merca su seasonal flu ta aumenta drasticamente, inclusive e parti di Europa. Europa a cuminsa cu problemanan di haya infeccion respiratorio viral. Covid, influenza y mas tanto influenza cu Covid. Pero si tin un poblacion basta afecta, ya, incluyendo tur edadnan, pero especialmente esnan cu tin edad halto o cu algun comorbilidad, algun problema de salud adicional. Ja. Ayera m'a topa ku un persona pa promé kon yama e amigo nobo aki e subvariante di E, e COVID. subvariante ta un Omicron, e ta un variante del B2, del B2, pero el a cambia, entonces el linaje, el a cambia su estructura, a 30 modificación de su spike. E tin mas La antena. mutación, e tin mas, exactamente. Pero ya, entonces, el a bira mas contagioso, el a bira mas contagioso, mas tanto den grupo di edad. Antes tabata bisa cu ta den mucha, pero awor aki ta mas den grupo di edad halto. Y menos grave. Bon, ayer m'a topa cu un persona cu no tin ni 35 aña. E no tin, e di cu mi el a haye di 2 dia di Pasco y ayera el a bisa mi cu tin 2 pa 3 dia cu e ta sinti bon. Bo imagina bo con largo cos cu dale. Dus mas cu 10 dia y efecto y e persona ta relativamente hoben, pero el a bisa tambe ta e tabata prolonga y e tosamento y e malestar tabata prolonga. Pero e no a bira mas malo cu mester bay hospital, su edad ta hoben. Dus kiko ta e sintomanan di e JN1 aki, amigo Ah, nobo, awor cu cu mas antena y mas agresivo den plama? Nan ta yam'e pirola. Pirola. Término pirola. Nan cu kier pone nomber nan. Antes tabata nomber mitológico griego, awor aki ta Pirola. Pirola. Pirola ta un asteroide cu a wordo descubri na 1927, cu ta rond di Júpiter. Entonces nan a yam'e pirola. Y pirola tambe ta un tipo di planta cu tin cierto característica cu nan ta bisa cu ta parecido na e virus JN1 of Omicron. Awor Corsou a dicidi nan ta reintroduci medidanan den sitionan publico pa trata di frena e desaroyo. Di con na Corsou ta mas hopi cu na Aruba te awor cu ta keto no sta? La situación está lo siguiente. Nos mester tene na cuenta un par di cos prome cu nos por emiti un opinion o un situacion aki. Uno, cu nos tin hecho cu cambio climatológico y de temporada seasonal de virus respiratorio a incrementa mas area na unda nan ta poni. Por ehempel, Europa, debi na winter, hopi pisa, ta treciendo como consecuencia más infección y más contagio. Dos, no solamente está COVID, COVID está menos. Lo más importante actualmente ta e influenza. Influenza a plama asina tanto cu actualmente no ta COVID un problema fundamental, ta influenza. Y e influenza aki ta kiko ta su ta dunando e hendenan mi ta comprende cu tin hende no tin COVID, pero nan ta keda tosa periodo largo. Sí, esey ta una influenza lo por duna esey. En general, e tempo ta di un siman, e sintoma, no? Pero e lo por dura cu tosamento, tosamento y slein te un luna, por ejemplo. ¿Ya? El problema de influencia está uno, cu e ta plama asina facil. Dos, cu durante nos tempo di COVID, influenza no a wordo tuma na tempo pa esnan cu mester tuma su prevencion. Y e prevencion mi ta papia aki di vacuna. E parti di vacuna ta hopi esencial pa preveni parti di influenza. Kico ta pasando? Awor aki nos tin influenza tipo A, di un subvariante cu se yama H1N1, e mesun variante cu di aña 2009 tabata pandemic. Pero cantidad di hende cu a wordo vacuna a baha substancialmente. Pasobra men na Aruba bo ta bisando menos hende a vacuna, menos hende a bay tuma loke influenza, di influenza. Vaccine, ya. Y esey ta asina cu e cambio climatico di periodo mas hende ta wordo infecta. Gordon Cos, nos ta un pais por excelencia, no solamente turismo, pero sino hendenan cu ta biba akinan, tin famianan na Europa y na América. Nos tur tambe brasa otro fin. Nos tin exactamente. Awor aki e parti, por ehempel, si ami ta sinti malo, mi ta keda na cas, mi mester usa mondmas, si mi ta sali na algun lugar, si ta un lugar publico, cu mi ta tende hendenan cu ta tosa, ta cosnan ey, ami mester keda un tiki atras, mi mester laba man, mi mester usa hand sanitizer, etc. Esey ta pa proteccion di bo y di bo famia. Ya? Awor aki tur hende ta haci loke nan kier. Pero mester bin cu cierto medidanan, si, mester bin cu cierto medidanan. Por ehempel, hendenan cu ta keda malo, cu tin sintoma di gripe. Please keda na cas. Tuma contacto cu bo doctor, busca e remedi cu nan mester dune y tuma suficiente provision. Por ehemplo, suficiente liquido. E liquido no solamente ta awa, lo por ta te, juice, sopi, loke bo kier. Mantene saludable por lo menos. Tuma bo pildo si bo tin algun otro malesa, no? Y tene na cuenta cu lo por tin sintomanan di alerta o alarma cu mester rekeri bay un doctor pa un atencion. Kico ta pasando actualmente, no solamente na Aruba, pero sino na algun otro pais di mundo, e hendenan ta bay directamente na eerste hulp, nan ta bay emergencia. Y kico ta haci? E ta yena e sala di emergencia pa pa cierto sintomanan di e malesanan cu lo por atende na su cas o via di su doctor di cas. Entonces, ta un aumento drástico. El otro punto también importante cu mi kier menciona ta cuanto hendenan cu asma, cu problema respiratorio tin na Aruba. Y esey lo Bastante, cuminsa. Hopi. Ja. Hopi. Y esey ta un condicion cu a pesar cu e persona aparentemente ta sano, pasobra mi ta no, si, mi tin 40 años, mi tin 35 y semper mi ta sano, pero bo tabata huma, o bo tabata hacer cier, o bo tabata asmático, o bo tabata tin otro algun condicion cu bo no a repara. Y e virus respiratorio, influenza especialmente, ta causa problema di pulmon. Ya, e COVID lo por produci mas tanto, e COVID actual, e Omicron, lo que nos ta llama pirola o JN1, Uno, ajá. ta duna problema respiratorio mas tanto cu casi no ta llega a pulmon. Pasobra si tabata llega a pulmon, ahí sí nos tin un problema grave. Keintura e ta duna, mi tin un hende den famia ka hayel, No, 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 sí, sí, sí. E ta duna, Keintura. e ta duna keintura, e ta duna doló di músculonan, e ta, e persona ta fatiga, ta keda como cansá. Perde smaak. Perde Tambe. smaak tambe, inclusive diarrea. Tin mas frecuencia de diarrea cu e Omicron actual cu e otro Omicron cu tabata tin. O sea, no ta extraña. Pero, pero e circulacion de virus respiratorio adicional, loke nos ta yama el seasonal flu o e seasonal respiratory virus, y mi lo bay pone un ejemplo, nos tin rinovirus, nos tin e virus sincitial respiratorio, cu ta un virus cu ta afecta muchanan, cu ta causa problema de pulmon de muchanan bao di 5 aña de edad, especialmente esnan bao di 2 aña de edad, cu nos ta yama el bronquiolitis, ta dificultad pa hala rosea, cu mester atencion medico, y esnan cu tin di 65 aña bay arriba cu algun problema adicional tambe. Anto, kico ta haci esey? E combinacion di e tres virus aki lo por crea tambien un problema. No ta COVID, pero si e otro virusnan cu ta circulando y cu tin vacuna. Aña pasa semper to bin COVID, sorry, influenza tin, ta un virus estacional, un seasonal flu. O sea, cada cierto tiempo e ta presenta y door di cambio climatico y hendenan cu ta bin, cu ta bay, etcetera, etcetera, anto e lo por causa un situacion basta fastidioso, por un brote, un epidemia, o lo por pasa tranquilo. En general, en nos paisnan tropical, tin na comenzamento di octubre, ta cuminsa haya cierto casonan, siempre y cuando nos mester tene vigilancia na Europa y na Merca. Pasobra en general ta cuminsa ya nan invierno, corda, e winter, hopi extremo, Ban Aruba, hopi ban hende, Aruba, ban tur hende ta ban Aruba, Aruba. e ta mas calor, mas dushi, e conan ey, o nos tin famia también. Hunto cu nan smile, nan ta bin cu Yes. otro cos tambe. Yes, correctamente, no, ta verdad, si no Yeah, ta, yeah, yeah. o nos tin famia nan cu ta biba na Merca, cu ta biba na Europa, na Hulanda, y Sí, ya sí. ese ta un cambio. Anto, e punto importante ta concientización. O sea, si mi ta sinti malo, mon mask. Pakico no? Si mi ti, si mi ta wak cu temporada, pasobra Departamento de Salud Público ta haci llamado, ta publica, ta tene tur cos for di october, for di november, eta bisa, shonan, temporada de gripe ta llegando, please vacuna. Shonan, COVID, ta bin e vacuna nobo, ta Omicron, vacuna. El punto de vacuna con Omicron nobo, el nobo aquí, Ta sirbi pa e pa e virus ku ta sirkulando aktualmente. O sea, ok. Ke men lo boso tin vakuna pa e JN1 aki. Sí, sí, sí. Pirola, pirola brabo. Pirola. E ta plama mas agresivo ke Omicron promé. E ta mas kontagioso. Mas konta. Pero ta... su, su gravedad ta mucho menos ku e otro, no? Ok. No ta okay. yega den pulmon no, y hasi tur lo ke. En manera mi ta avisabo. Yeah. Verdaderamente, pero probablemente mientras más gente de edad harto o con complicaciones botín, pues bo tin mas chance de haya complicacionnan, hospitalizacion y te morto. Ja, si, m'a tende di un caso recien cu ta un fallecimiento pa motibo di covid, mi no ke bay mucho den detaye, mester haya sa mas informacion di esey, pero di cada cinco hende cu mi papia cune, tres ta bisa mi, Ama haya e kos. Nan ta yama e kos. Dado momento mi ta puntra nan kua kos. Mi di, well, mi sa si ta esun influencia of ta COVID, pero mi no ta trahando. Mi ta manda nan WhatsApp, no, mi no ta trahando. Aldri maya e kos. Sí, sí, no, pero ta, ta, ta así, no? Ta hopi y ta, e ta Bo por plamando haya e dos fuerte. virus, no? E mix. Bo por haya COVID e influencia de un solo viaje. Oh ya? Ja, sigur ku sí, no? Dos den un. Dos den un o tres den un. Na, na Europa tabata syncytial respiratory virus, tabata eh, COVID y tabata eh, eh, influenza. Ke men Tur tres influenza, junto. influenza no ta bisa COVID awo ki tambe tin eh, Aldrich awor aki. Bai, sali. No, e no por. No, no. Tur dos por drenta y bisa. Tur dos por drenta y por Mas y causa fiesta. mas ex- Ja. extensiva su e, e maleza. No, no. Van afecte. Sí, pero Wel, el problemático awor aki ta influenza, no COVID. COVID ta low, inclusive den cierto paisnan eh, di, por ejemplo, Centroamérica, Suramérica ta mas tanto e parte di influenza. Esun ku ta Influenza plamando. ta H1N1, ku tin e vacuna den dje, y H3N2, pero mas frecuente ta influenza tipo A, H1N1 loke ta afectando. Tin vacuna. Lamentablemente na Aruba tin baha tasa di vacunacion. No a bin e vacuna cu a wordo, pasobra cada aña mester selecta cual vacuna mester bin pa pa e seasonal flu, pa e temporada estacional. Pero na Aruba masha poco mes. Masha poco. Tin vacuna si, tin cantidad di vacuna, tin, tin stock. Vacunanan, tin eh, disponibilidad di Pero dje. poco hende Por bay ejemplo, busca. A mi m'a pone mi vacuna. Semper tur aña mi ta pone e flu vaccine. Tur añanan. E Omicron aki, e, e vacuna, pues, ta un vacuna pa Omicron, ya, y bo por hayele. No ta obligatorio tampoco, pero a mi ta prefera si hendenan tin cierta condicionnan de Si bo salud. tin edad alto, vulnerabel Ah, na salud, tur tur cos. esnan, ja. Y también bo mester tene na cuenta cu e manera flu vaccine, cada aña bo mester aplica, pues así lo por pasa cu eh, vacuna de COVID. Asina lo por pasa. Kier men ku un persona durante aña pasá o dos aña pasá o tres aña pañá a haya COVID o haya e vacuna contra COVID, pues eh, posiblemente e, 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 e proteccion a baha asina hopi ku mester di un otro nobo. Y esei ta e puntonan ku nan ta bisa. Omicron, haya bo vacuna, cierta condicionnan di grupo di edad y el departamento di malesa contagioso mester baya nan haci un afspraak, un cita pa haya e vacuna manera debe ser. Ke men doctor, si mi comprende bo bon awor aki, nos tur scuchando aki na Aruba, ta bon pa bo mes tuma e uno vacuna importante, pero bo mes tuma decision personal pa tapa boca ora bo bai lugar publico, usa hand sanitizer y si por tene bo distancia, tuma medida pa cuida bo mes di dos cos cu ta dal bo duro, influenza y covid, y a bo dal bo pareu ke men tin hopi motibo pa bo cuida bo mes. Claro, claro. Esey ta ya, ta keda conciencia di e hendenan, pasobra si mi ta sinti malo, si mi tin keintura, si mi tin tosamento, Pakiko mi mester bai na un kaminda ku mi lo por plamá e infekshon aki? Anto mi ta keda na kas te ora kuatro o sinku dianan, mas o menos el tiempo di covid. Influenza dependiendo di e e kantidat di virus ku ta wordo infektá un persona i e kondishon di hendenan e lo por dura un tiki menos, un tiki mas. E tosamento lo por keda un tiki largo, no? E, Esei sí, pasobra e, e ta un proceso inflamatorio di pulmon Ayer m'a ku papia ku mester mucha recuperá, no? Sí. Entonces lo Mucha por hamber pasa ku m'a mas. papia kuné ayer, bisa mi tin feit. Pasco, di dos dia di Pasco te dos, tres dia pasá ta tosa ta Sí, largo. sí, sí, e lo por bira, te un luna Wow, lo por bira. un luna ta tosa. Pero ta, ya, ya ta Ni un kiko pa- la bebe e di come, la bebe tur e remedinan ku tin na mundu. No, pero en, sí, pero en, ya, en mester, en mester sigui, hopi líquido pa fluidificar e secreción y laga su pulmón desinflamar totalmente. Entonces, él no quiere que está contagioso, sino que esta, esta es parte de desinflamación pulmonar, que es un proceso de nostur. E di Ah, come la e- bebe tur e tenan ku tin, ma puntre se la purba liquido cora chines, son con tanto bene, di come cora blau tur, e la bebe E tu tur sorti camina, te, tur pero camina, e sì. tosamento queda Sí, sí, no, pues insisti, es un no? proceso de nos mismos, ¿no? Es un proceso inflamatorio. Nos ta tuma un break aki rato nos ta back. Preguntanan pa Dòkter Salazar por drenta na 594 2400. Ki rato nos ta back. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te orgánico acompañá pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% orgánico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. No ta importá e modelo, nos sa ku bo forma di transporte ta importante pa bo. Manehá ku trankilidat ku Guardian Group Fatum su segur di outo Motorguard. Sea ta bo outo di famia, brommer, scooter òf quad, den un apuro, Motorguard ta kubri daño na terser persona, daño na propiedat, asistensia riba kaya i mas opshon segun bo nesesidat. I no lubidá e pakete speshal pa abo ku ta 50 plus. Bishita portal punto myguardiangroup punto com pa mas informashon i kalkulá bo prima den apenas tres minüt. Sera bo seguro di outo mesora i fásil online òf akudí na bo broker preferí. Sera bo seguro di outo e luna aki i risibí 50 florin di gasolin. Live easy! Ku Guardian Group su seguro di outo MotorGuard bo forma di transporte ta bon kubrí. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida cu Subway ta bende sopi tambe, size chikito y size grandi. Saborea e famoso broccoli and cheese, potato and bacon of chicken noodle. Corda haci e parti di bo combo preferi. Subway, make it what you want. Hits 100. Oyentesnan preguntanan ya a kuminsá drenta pa Dòkter Salazar i nos ta bai ke proménan. Dòkter Salazar, kuantu dia e Covid nobo aki ta dura? En general, lo normal, van llamar así, ta 5 pa 6 días. En general, ta 5 días nan, e por queda bombón sin ningún tipo de problema. 5 pa 6 dia. Sí, más o menos. Ok. Otro pregunta pa awe, Dr. Salazar. Bon programa. Pregunta, kiko mester hasi pa por haña e vacuna? Cuanto costa? Segun mi no ta her na e departamento di malesa contagioso di Salubridad Publico mester haci un afspraak of nan ta a tuma e vacunanan sea di covid o sea di influenza y pa esnan cu no tin algun tipo di complicacionnan e dokter mester haci e solicitud pa hayele y ta costa 20 florin si mi no ta hera pa un. Ok. Bon dia, Aldrich. Otro pregunta. Hende nan ta kere e koi loko nan riba internet i no ta vakuná. Nan ta kere konspirashon di Donald Trump, etc. Hopeloos. Anti-vax ta dominá riba internet. P'esei tin hopi hende na Aruba ku ta bai tras di lokura. Berdat esei? Lamentablemente asina ta. Mas allá kantidat di hende ku ta manda mi e publikashonnan, inklusive nan ta bisa ku Organisashon Mundial di Salú a bisa ku awor aki e COVID lo ta mas mortal, etcétera, etcétera. Pero ora nos ta check, nos ta revisá, nos ta wak ku ningun momento nan a bisa esei, pero nan kier pone mas desinformacion, totalmente desinformacion. E vacuna contra, contra e Omicron aki nobo, ku ta JN1 o Pirola, e vacuna nobo ku tin, ta un vacuna contra Omicron aki. I e lo ba por favoresé ku e persona no lo bai bira mas grave o no lo por tin mas konsekuensia. Bo sa loke ta long COVID? Long COVID ta un kondishon ku ora un persona haya COVID por haya sierto problemanan ku ta keda pa largo tempo, por ta keda un aña, dos aña, tres aña, etcétera, ku hopi biaha e persona lo por te limitá hasta su vida personal, hasta su trabajo. Mi ta papiando di problema pa cana, problemanan di hala rosea tambe, problemanan pa pensa, razoná, problemanan di corazón. Ese ta e long COVID. Ese ta e long COVID. E ta kua di e variantenan por duna bo long? Tur lo por duna. Tur. Tur, sin excepcion. O sea, pero e, e probabilidad t'ey semper. Y e vacuna lo por proteha contra un long COVID. Inclusive tin un estudio reciente publica den e revista Nature, cu ta un revista cientifico di bon, Sí, mi di conoce. bon calidad, na unda ta bisa cu e new COVID variant, GN, cu e vacuna por evita e long COVID inclusive den mucha. Anto tin hopi resultadonan, tin hopi estudionan riba esei y ya e ta un posibilidad. Sí, pero el no lo por protegeme contra COVID. Si mi ta pone e, e vacuna contra e COVID, a mi no lo, a mi, a mi no por haya COVID. Sí, bo lo por hayele, tin un posibilidad. Pero long COVID, Pero long bo ta COVID lo proteger. por proteger Ah, contra ya, ya, e. comprendible. Y e otro punto ta cu e complicacionnan mas padilanti también lo por evita riba esey. O lo ta menos. Se no kier bisa cu si un persona tin haya e vacuna de COVID, e por haya COVID. Y dependiendo de su condicionnan de salud, e por haya complicacionnan. Totalmente de acuerdo riba esey. Dus Pero entonces hendenan ta punta, ta bisa, sí, pero no ta proteja, sí, pero no ta haci, sí, pasobra e persona aki a muri, sí, pero e persona, sí, pero e posibilidad ey siempre ten. De un grupo di hendenan asina grandi cu grupo de risico, siempre lo bay tin posibilidadnan cu lo por haya un problema de salud dependiendo de su condicionnan. Ja. Otro pregunta pa Doctor Salazar. Aldrich, bon dia, bon programa. Si ami a haya influenza caba aña pasa of dos aña pasa, con bin mi por haya influenza atrobe e biaha aki? Sí. Berdad, bo no ta produci anticurpa contra e influenza? Desgraciadamente no por bisa asina. E influenza di cada aña ta cambia su estructura antigénica, su estructura cu ta causa infeccion. Anto p'esey Organisacion Mundial di Salud cada aña ta vigila cual sorto di influenza virus, pasobra tin variantenan, tin su tipo y tin linahe. Cual di nan ta a predominando den e momento aki. Anto p'esey cada año, cada aña mester bin cu un vacuna nobo di influenza, dependiendo di e frecuencia. Esey no kier men cu si bo ta haya e vacuna contra influenza, ami lo bay ta protegi contra otro influenza variant cu ta diferente. Pero actualmente nos, actualmente ta circulando influenza A, H1N1 principalmente, y despues el H3N2, cu ta di influenza tipo A, y menos influenza tipo B. Y tur e vacunanan cu tin, cu nan ta yam'el e cuadrivalente, cu ta wordo duna, tin e componentenan pa proteha contra e influenza de tipo A. Ja. Wel, wel, ke men influenza ta adapta cada aña, bo Sí, tambe cada tin cu, bo tambe tin cu adapta. Mester pone cada aña Ja. vacuna. Cuanto e vacuna di influenza ta costa? 20 florin si mi no ta erra. Sí, bo ta Sí. pidi pe, bo, bo por Bo ta registra pa pidi, haya bo tur por, aña. bo ta busca via doctor, pasobra acorda no, prome ta hendenan cu tin problema di salud, Nan ta pidi doctor prioridad. ta un receta, sí, ta, nan ta prioridad. Y otro nan tambe por hayele den eh, departamento di malesa contagioso. Morning Aldrich, aki ta ingles, doctor. It seems that the power of entertainment on this island erodes the responsibility of most to take their health and that of others seriously. Just look at how much time is dedicated to entertainment in comparison to that which is done for health. That is my observation. A 10 to 15 minutes interview does not do it. We need a structural program financed not by the government alone and healthcare institutions, but also by entertainment world to raise the awareness of health and its importance here in Aruba. Yeah, this is the situation for the government. Yeah, but Pero e persona no, cu e persona cu tin hopi rason. Si, but, pero con nos por haci cu ne? Na Aruba nos ta dedica hopi atencion na entretenimiento. Si, ya. I y tempo di media. Yeah. So we need to improve. Pa oyente na ingles cu ta scuchando, Aruba needs to improve how to promote awareness about health. Government, private. Yeah. Gobierno y publico. Y mas publico. Concientisacion. No, sure. Yeah. Ok, well, esey tabata pregunta pa awor cu nos ta yegando ora, ban haci, ami mes tin, ami a pasa noticia cu na Africa chimpansé nan ta muriendo pasobra nan ta haya virus di hende. Anto, un di nan ta meto algo, mi a lubida e nomber tambe. Metapneumovirus. Correcto, exactamente. Metapneumovirus. Sela, bon doctor, hopi bon. Ja, dat ta hamber. Con bin, cu hende ta, ah, su virus nan ta yegando na bestia. No, Lo que pasa ta cu e metapneumovirus tin diferente virus. Ta bin for di animal y tambe ta bin for di humano, no? Cada un ta especie specifico. Esaki ta un human Human metapneumovirus. Ya bo sa. Se llama metapneumovirus, un virus respiratorio. Ya. Su comportamiento ta casi mescos cu influenza o virus sincitial respiratorio, etcétera, pero ta menos Y adaptado. poco chimpansé grandi asina ta Si, pasobra corda, no ta bin for di mesun linea genetico, no? No tin mesun condicion, no? Mescos cu HIV, HIV bin for di macaco, no? Y ya, el a plama, el a adapta pa e humano. E por tambe posibel cu e virus aki lo por adapta tambe pa humano. Pero el metapneumovirus no ta asina frecuente den nos poblacion, den nos salud. Inclusive na Aruba tambe hay un par, pero no mucho, y no ta un problema di concern, di preocupacion. Inclusive, nan a avisa pa pa e COVID nobo, cu e Organisacion Mundial di Salud ta, no, ta considerando Omicron aki, JN1 o Pirola, como de interés. Solamente ta observando con su comportacion, no ta di preocupacion, sino de interés. Con e ta bayendo. Pasobra, mi ta repiti un biaha mas. E comportacion ta mas contagioso, ta afecta mas hende, ta duna sintoma mas frecuente di loke nos a dunele, pero e gravedad ta mas limita compara cu otro, no? Ok? E no ta e COVID cu ta pasa un hende saludabel manda bo hospital. Absolutamente. Pero hende vulnerabel cuida, paso si bo haye e por complica Asina ta, asina complica ta. bo salud. Otro pregunta. Adri, bon dia. Tur edad por haya vacuna e hobennan ta interesa cu no ta worry y nan ta pega otro. Bisa pa hoben tambe busca vacuna. Hendenan no ta tapa nan boca. Ora di nister tampoco. Ya, sí, higiene ta lo mas importante. Vacuna tambe ta hopi importante, no solamente pa proteger, Esta sino contra tur edad pues? Tur edad lo por haye, sí, Solamente mester tuma contacto cu e departamento di malesa contagioso, anto a base di esey, e lo por haya su vacuna. Lo ideal ta tur hende lo mester haya vacuna. Influenza, tur hende mester haya vacuna. Y esey ta loke nos ta bisa efecto rebaño, no? Efecto di cu nos ta proteha. Si ami ta hayele, mi ta proteha mi famia, mi ta proteha mi compañero di trabou, mi ta proteha esnan na unda mi ta bay, cualkier un evento publico, por ehempel, si mi ta bay supermarket, tambe tur con Supermarket, un señora di cu el a bay supermercado, bay shop, bin cas back, boom, influenza. Totalmente. Tumbe Sí, completo. Esta posibilidad semper ta ey. Anto, cada un di nos mester crea conciencia. No ta cu gobierno, mester bisa bo, mester, no. Ta duna informacion, Sean, ta circulando, y toma bo medida. Semper hiba un mask, den bo cartera, den bo saco, ya? Si bo ta Hand sanitizer den auto. Hand sanitizer. Unda ku bo bai? Exactamente. Si bo ta wak un lugar público, no tin hende ku ta tosa, usa bon mask, usa bon hand sanitizer y bo ta prevení algo ku bo sa ku ta circulando einan. Tabata Dòkter Salazar hunto ku nos awe den entrevista di dia di DVG. Algo mas promé ku nos konkluí, dòkter, ku bo kier a Sí, loke, Sierra? loke sí. Mi kier bisa ta ku aktualmente e situashon di, di, di virus respiratorio, mas tanto influenza, mas ku COVID, ami ta yama mas, mas hala atenshon di influenza, ta ku debí na tur e kambio klimátiko, e, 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 e periodo di winter na paisnan friu e ta asina ekstremo ku mas hendenan ta infektá. Trópiko, subtrópiko den área aki, manera nos paisnan Karibe, semper ta haya tur efektonan pa motibo ku nos no tin e, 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 e virus e, e, seasonal. Nos tin dos, un temporada de yobida, un temporada de seco. Y en general e temporada ta cuminsa na octuber. Octuber ta cuminsa temporada di grip na nos areanan. Y nos mester ta preveni riba esey. Toma bo medidanan higienico no ta costa bo mucho, ban bisa asina, sino conciencia, si bo ta sinti malo keda na cas. Si bo ta sinti cierto señal de alarma, keintura ku tin dos dia halto y ku remedi pa baha e keintura no ta bai, of tin dolor di pecho ku tosamento intenso o tin problemanan ya ku bo no por aguanta mas, bai bo dokter. Akudi na Eerste Hulp pa tratamiento. No bai pa algun otro motibo pasobra si no bo ta yenando emergencia pa un motibonan ku lo por atende na kas. Esei ta basta importante riba esei. Ja. Tin un persona ku último pregunta ki kua ta e COVID Omicron XBB? El XBB.1.5 tin diferente variante, no? Ah, ok. Tabata e, e, di aña pasá. Tabata na comenzamento di januari, el a bin y el a plama, el a bira basta intenso, pero después el a comienza baha, disminuí y awor aki e variante aki Omicron ta uh, subvariante. A mi ta llam'é linahe, no? Uh, ta bin de e B2.86. O sea, semper, semper lo bai tin mutacion, cambio, variante, subvariante, linahe de COVID. E COVID no ta keda asina mucho tiempo, sino ta bin otro nobo. Y p'esei E tur e servicionan o departamentonan di salud publico y organismonan internacional di salud ta haci e testnan pa wak con su comportacion ta y ki sorto di subvariante o variante ta biniendo. Ya. Ki dia mi a pas'é den noticia den un raportahe di salud nan ta publica cu pa dia un hende su boca, su wowo y su nanishi ta enfrenta mas o menos 200 y pico virus. Esei ta bera? Asina ta. Asina ta. Yeah. Mayoria bo por combati. Mayoria bo ta combati. No solamente virus, no. Nos mester bisa bacteria. Un di e problema o complicacionnan cu tin el COVID of, mas tanto, e otro virus, e seasonal flu, ta e complicacion cu cu bacterianan cu ta infecta pulmon, ta yama neumonía. Esei ta of neumococo, cu tin vacuna p'e. Neumococo, streptococo pneumoniae, nos ta Pero llam'é. biamo ta e nombre neumococo. Neumococo, exactamente. E ta llam'é, e nombre científico ta streptococo pneumoniae y of mycoplasma pneumoniae. Ma tin vacuna pa neumococo tambe, pa, ami ta recomenda pa hendenan di ta harto o cu algun problema di su salud, mas tanto si ta pulmonar, busca bo vacuna contra neumococo. E ta proteha bo. Muchanan bao di dos aña Ya tin den nos sistema di di salud uh, JGZ, eh, parte di juvenil y Ja. tin su vacuna einan. Ok. Bueno, tabata ku Dr. Salazar después di basta tempo nos a conversa trobe di con pasobra aki na Aruba, segun mi mesun survey ku m'a hasi, pasobra mi ta notice aki nan di ta di cinco hende ku mi papia kuné, tres ta bisa el a haya kos, el a haya e virus, el a haya sea COVID No, of influenza. no ta discutibel, Aldrich. Tin hopi Caso. Casonan, sea di influenza, virus sincitial respiratorio no ta mucho y eh, COVID, pero ta suave. Su comportacion di COVID ta hopi suave. Mayoria di nan a hayele. Sí, ta verdad. Pero mas importante y mas atencion cu nos mester tene ta e parte di influenza, e parte di atencion riba medidanan higienico sanitario. Pa e por evitá un situacion mas desagradable. Ke ta plama mas i pega hende ku bo no ke pega kuné. Ya. Correcto. Danki, dokter. Tabata nos entrevista di dia pa awe ku dokter Wilmer Salazar di DVG.